Mese wali wala. Mana matanda. Mana makunta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makunta. Mana makunta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makunta. Kula, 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 kula. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Na village Masambo. Yeah, yeah. Landa Lingala. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Na village Masambo. Yeah, yeah. Landa Lingala. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Kilembe tukwizi yaya. Tomine Kilembe kapela yaya. Tomine Kilembe kisasi kia nube. Tomine Kilembe tukwizi yaya. Mese wali wala. Mana matanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Kula, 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 bonga. Aye. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village ma Sambo. Yeah, yeah. Landa Lingala. Yeah, yeah. Ma Sambo Lubaki. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village ma Sambo. Yeah, yeah. Landa Lingala. Yeah, yeah. Ma Sambo Lubaki. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mese wali wala. Mana matanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Kula, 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 bonga. Aye. Kongo. Yeah, yeah. Maladi ma Kongo. Yeah, yeah. Na village Masambo. Yeah, yeah. Landa Lingolo. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Maladi ma Kongo. Yeah, yeah. Na village Masambo. Yeah, yeah. Landa Lingolo. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mese wali wala. Mana makanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana makanda. Mese wali wala. Mana makanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana makanda. Mese wali wala. Mana makanda. Kula, kula, pwela bonga. Maladi ma Kongo. Yeah, yeah. Maladi ma Kongo. Yeah, yeah. Na village Masambo. Yeah, yeah. Landa Lingolo. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Maladi ma Kongo. Yeah, yeah. Na village Masambo. Yeah, yeah. Landa Lingolo. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Maputa. Mese wali wala. Mana Maputa. Mese wali wala. Kula, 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 kula. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Na village Masambo. Ye, ye. Landa Lingala. Ye, ye. Masambo Lubaki. Ye, ye. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Na village Masambo. Ye, ye. Landa Lingala. Ye, ye. Masambo Lubaki. Ye, ye. Ye, ye. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Maputa. Mese wali wala. Mana Maputa. Mese wali wala. Kula, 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 kula. Ye, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. La Yali Yolo. Yela, ye. Masambo Lubaki. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. La Yali Yolo. Yela, ye. Masambo Lubaki. Yela, ye. Yela, ye. Mese wali wala. Mana matanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana matanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana matanda. Bula, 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 bula. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. La Yali Yolo. Yela, ye. Masambo Lubaki. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. La Yali Yolo. Yela, Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Makuta. Mana Makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Makuta. Kula, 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 kula. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village Masambo. Yeah, yeah. Langali Ngolo. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village Masambo. Yeah, yeah. Langali Ngolo. Yeah, yeah. Masambo Lubaki. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mabunda. Mwana Mabunda. Mwana Mabunda. Ese wani wana. Beto mali wana. Mwana Mabunda. Beto mali wana. Mwana Mabunda. Kula, kula, bwala bonga. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Na village Masambo. Ye, ye. Landa Lingala. Ye, ye. Masambo Lubaki. Ye, ye. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Na village Masambo. Ye, ye. Landa Lingala. Ye, ye. Masambo Lubaki. Ye, ye. Ye, ye. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Makunta. Mese wali wala. Beto mali wala. Mana Matanda. Beto mali wala. Mana Makunta. Mana Makunta. Mese wali wala. Beto mali wala. Mana Matanda. Beto mali wala. Mana Makunta. Kula, kula, bwala bonga. Kongo. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. Langari Ngolo. Yela, ye. Masambo Lubaki. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. Langari Ngolo. Yela, ye. Masambo Lubaki. Yela, ye. Yela, ye. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Matanda. Kula, kula, pwala bonga. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. Langari Ngolo. Yela, ye. Masambo Lubaki. Yela, ye. Malaki ma Kongo. Yela, ye. Na village Masambo. Yela, ye. Langari Ngolo. Yela, ye. Masambo Lubaki. Yela, ye. Yela, ye. Tomine Kimbembe, tukwisi yaya. Tomine Kimbembe, kapela yaya. Tomine Kimbembe, kisasi kia nuwe. Tomine Kimbembe, tukwisi yaya. Mese wali wala. Mana matanda. Mana maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana maputa. Mana maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana maputa. Kula, kula, pwala bonga. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village ma Sambo. Yeah, yeah. Langadi Lolo. Yeah, yeah. Ma Sambo Lubaki. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village ma Sambo. Yeah, yeah. Langadi Lolo. Yeah, yeah. Ma Sambo Lubaki. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Tomine Kimbembe, tukwisi yaya. Tomine Kimbembe, kapela yaya. Tomine Kimbembe, kisasi kia nuwe. Tomine Kimbembe, tukwisi yaya. Tomine Kimbembe, tukwisi yaya. Tomine Kimbembe, kapela yaya. Tomine Kimbembe, kisasi kia nuwe. Tomine Kimbembe, tukwisi yaya. Mese wali wala. Mana matanda. Mana maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana maputa. Mana maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana maputa. Kula, kula, pwala bonga. ma Kongo. Ye, ya, ye. Maladi ma Kongo. Ye, ya, ye. Na village Masambo. Ye, ya, ye. Landa Lingala. Ye, ya, ye. Masambo Lubaki. Ye, ya, ye. Maladi ma Kongo. Ye, ya, ye. Na village Masambo. Ye, ya, ye. Landa Lingala. Ye, ya, ye. Masambo Lubaki. Ye, ya, ye. Ye, ya, ye. Mese wali wala. Mana matanda. Mana makunta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makunta. Mana makunta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makunta. Kula, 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 bonga. Maladi ma Kongo. Ye, ya, ye. Maladi ma Kongo. Ye, ya, ye. Na village Masambo. Ye, ya, ye. Landa Lingala. Ye, ya, ye. Masambo Lubaki. Ye, ya, ye. Maladi ma Kongo. Ye, ya, ye. Na village Masambo. Ye, ya, ye. Landa Lingala. Ye, ya, ye. Masambo Lubaki. Ye, ya, ye. Ye, ya, ye. Tomine Kimbembe, tukwizi yaya. Tomine Kimbembe, kapela yaya. Tomine Kimbembe, kisasi kia nduwe. Tomine Kimbembe, tukwizi yaya. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Maputa. Mana Maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Maputa. Kula, kula, bwala bonga. Aye. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Ma village ma Sampo. Ye, ye. La Kalingolo. Ye, ye. Ma Sampo Lubaki. Ye, ye. Malaki ma Kongo. Ye, ye. Ma village ma Sampo. Ye, ye. La Kalingolo. Ye, ye. Ma Sampo Lubaki. Ye, ye. Ye, ye. Mese wali wala. Mana Matanda. Mana Maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Maputa. Mana Maputa. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana Matanda. Mese wali wala. Mana Maputa. Kula, kula, bwala bonga. Aye. Ye, ye. Twamine Kimbembe, tukwisi yaya. Twamine Kimbembe, kapela yaya. Twamine Kimbembe, kisasi kia nduwe. Twamine Kimbembe, tukwisi yaya. Twamine Kimbembe, tukwisi yaya. Twamine Kimbembe, kapela yaya. Twamine Kimbembe, kisasi kia nduwe. Twamine Kimbembe, tukwisi yaya. Mese wali wala. Mana matanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Kula, kula, bwala bonga. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village ma Sambo. Yeah, yeah. Langari Ngolo. Yeah, yeah. Ma Sambo Lubaki. Yeah, yeah. Malaki ma Kongo. Yeah, yeah. Ma village ma Sambo. Yeah, yeah. Langari Ngolo. Yeah, yeah. Ma Sambo Lubaki. Yeah, yeah. Yeah, Mese wali wala. Mana matanda. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Mana makuta. Mese wali wala. Mese wali wala. Mana matanda. Mese wali wala. Mana makuta. Kula bwala bonga. 16 heures, clôture, apéritif, spectacle, et dans la soirée, chez Madame Macron. Après la présentation du programme du déroulement des festivités de Malaki ma Kongo, nous invitons Monsieur le Président du festival pour son mot. Monsieur, merci. Wapi lendo? Matondo mamingi dianga lumbu ti utuvukani. Laki kia lolo takanga tio tuka siwu tia yokele. Ni buna tata ti beto malaki meto tudia, tieti bu tutoko badia. Malaki ma Kongo, c'est un festival qui fait la promotion de la culture africaine en général et de la culture kongo en particulier. Malaki ma Kongo est à sa sixième édition. Lors de la première édition, nous avions eu pour slogan que si Senghor et Césaire ont cherché à revaloriser la culture africaine, nous autres, 60 ans après, nous devions faire de notre mieux, qu'on puisse plonger dans les souches, dans les racines de la culture africaine, afin de soutirer de là la sève qui va nous sauver non seulement de la viande folle, mais aussi des cultures folles. Il faut que l'histoire collective vous éduque. Dites-moi bien, qui a fait l'esclavage ? Qui a aboli l'esclavage ? C'est toujours les Européens. Celui qui a fait l'esclavage a aboli lui-même l'esclavage. Qui a fait la colonisation ? Qui a décolonisé ? Ne rigolez pas parce que c'est notre douleur. C'est encore Satana qui colonise et décolonise. Dites-moi bien, qui a parlé de coopération ? Qui parle du partenariat ? Qui parle de la démocratie ? Ah ah ! Et entre-temps, nous existons ou nous n'existons pas ? Et où sommes-nous ? Satana, enfin, je veux vous le dire, système appliqué dans la tyrannie en Afrique noire et ailleurs, sous-entendu le tiers-monde. Satana a l'art d'anticiper les actions. Entre-temps, l'ébullition dans laquelle nous étions devait nous amener inévitablement à un système démocratique. Satana a anticipé les gestes et aujourd'hui, ne sommes-nous pas dans la démocratie ? Oui, nous sommes dans la démocratie. Alors, réfléchissons. Quand votre dos vous gratte, vous êtes la seule personne à savoir exactement où vous grattez pour vous soulager. Vous avez beau faire appel à un étranger, quand il viendra, vous êtes dans l'obligation de lui indiquer l'endroit exact où il doit vous gratter pour que vous soyez soulagé, n'est-ce pas ? Mais aussi, quand vous allez l'amener à vous gratter, il ne faut pas qu'il mette trop de temps parce que s'il vous gratte longtemps, vous aurez la plaie, n'est-ce pas ? Et la plaie s'entretient. Pourquoi ? Parce qu'il faut que le médecin vive. Mais la plaie s'entretient. Il faut que le pharmacien y réfléchisse. Donc la plaie ne doit jamais guérir. Il ne faut pas qu'elle guérisse parce qu'elle doit alimenter tout un empire. Alors, réveillons-nous, âmes noires. Réveillons-nous, femmes du Congo. Réveillons-nous, hommes noirs. Enfin, dans tout ça, où est notre patriotisme ? Où est notre degré d'amour ? Jusqu'à quand nous devons être conditionnés comme des poissons dans l'aquarium, où c'est le maître qui décide à quel moment il faut changer l'eau, à quel moment il faut y apporter la nourriture ? Et quand cela lui prend, il peut laisser même mourir le poisson dans l'aquarium. Voulez-vous être comme ces poissons ? Non. Soyons comme des poulets. Le poulet dans le poulailler, on lui donne du riz une fois, deux fois, la troisième fois, il se dit : « J'en ai marre. Quel salaud de propriétaire. Mais dis donc, mais je peux aller dans la nature et mieux me nourrir. » Et moi, j'aimerais être ce poulet. Mesdames et messieurs, je voudrais d'abord qu'il me soit permis de remercier les organisateurs de cette sixième édition du Malaki ma Kongo et les encourager en même temps. Et au travers d'eux, je voulais également remercier tous ceux qui collaborent et participent à l'animation de ce Malaki. Je voudrais spécialement adresser quelques mots à tous les représentants qui sont venus d'ailleurs, de partout, pour apporter leur contribution à l'animation d'une tribune culturelle fondamentalement intéressante et importante pour le progrès, pour la promotion et le développement, la sauvegarde des traditions et cultures, des valeurs positives pour permettre justement que dans un monde qui va vite, dans un monde où notre continent, comme cela vient d'être décrit, est certainement pris dans une sorte d'enclume entre le marteau et l'enclume, ne sachant plus trop bien où trouver sa voie et comment la trouver. Dans une Afrique qui se déchire, pas nécessairement par elle-même, mais par la volonté parfois des gens de l'extérieur, trouvant à l'intérieur des complicités pour détruire, pour simplement détruire, pour détruire, sans jamais aider à la construction. Il est utile, dans des moments comme ceux-là, que les valeurs positives, que les traditions positives, au travers des proverbes, au travers de tout ce qui fait notre être, de ce qui aura été notre être, qu'il nous faut nécessairement faire renaître, que nous mettons en place toutes les intelligences nécessaires, laisser à notre progéniture, à ceux qui vont nous succéder. Parce que la vie est ainsi faite, que ceux qui nous succèdent sachent comment se comporter et conservent une personnalité africaine dans un monde où nous n'avons pas beaucoup de chance, il faut le savoir. Et je suis heureux que, au travers des témoignages qui viennent d'être faits, tout le monde prenne conscience de ce que nous avons, non pas du retard, non pas de la pauvreté au sens réel du terme, mais que nous avons une vraie pauvreté. Celle-là, elle est culturelle. Parce que sans culture, sans patriotisme, sans nationalisme, sans unité, surtout sans dignité et intégrité, comme cela a été écrit, eh ben, nous ne pouvions pas faire. Bonne chance à la sixième édition du Malaki ma Kongo. Je déclare donc ouverte la sixième édition du Malaki ma Kongo. Je vous remercie. Bana ya Zaïre ke na kiese mingi na kwiza awa na Brazzaville, sambu na kukutana na bampangi na bo awa na Festival Malaki ma Kongo. Mbote. Nous vous adressons les salutations très chaleureuses de vos frères et de vos sœurs de l'ARCA. L'ARCA, comme vous l'a dit Monsieur le Président tout à l'heure, c'est l'Association pour la Renaissance de la Culture Africaine au Cameroun. Je suis Hélène Goyinda, épouse Mbenda. De surcroît, nous savons. Ya Kongo remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo. Kongo, mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngwala zame. E ngwala zame zizeye bana yanga. E bana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge ai tate mu nzila Kongo. Ai tate mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu. E ngoma tanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai tate mu nzila Kongo. Ai tate mu nzila Kongo. Ai tate mu nzila Kongo. Kule, twakwata hashi, mwilu mosi bwanayi. Kula utome. Ça signifie simplement ceci. Nous touchons le sol, le ciel étant trop éloigné. Je vous remercie. Son Excellence, Monsieur le ministre, pas ministre de n'importe quoi, mais de ce que nous avons de plus cher, de plus profond, de ce qui nous détermine comme tel, je voulais dire de la culture. Vous savez, aucun peuple ne peut se développer véritablement si sa culture est toujours aliénée. Tel est le sens de Malaki ma Kongo pour nous. Eh bien, distingués invités, mesdames et messieurs, c'est avec honneur, bonheur et émotion que j'essaie de représenter le Zaïre et de prendre parole. Pas n'importe où, mais au pays de Théophile Obenga. Pas n'importe quand, pendant que nous sommes en train de faire hommage à un pharaon. J'allais dire Cheikh Anta Diop. Le ballet Chokwe du Zaïre est venu pour dire : réconcilions-nous, la paix par l'art. Mais vous savez, le plus important, ce qui me touche, c'est que en ces moments tragiques, en ces moments pénibles, les initiatives comme Malaki ma Kongo sont quand même là. Malaki ma Kongo. C'est comme pour dire, l'homme tragique, c'est la nature, au comble de sa force de création et de connaissance, contrainte, pour ainsi dire, d'enfanter dans la douleur. C'est dans la douleur que nous devons créer. Ceci, je vois que quelques-uns d'entre nous sont quelque peu découragés. Faut-il continuer ? Faut-il arrêter ? Qu'allons-nous faire ? Eh bien, c'est pour cela que je vais essayer de finir bientôt avec un poème. Mais bien avant ça, je crois que le plus important, le message de la paix par l'art, nous voulions dire que beaucoup de choses nous divisent. Mais l'art, c'est ce que nous avons en commun. Le monde est déchiré. Par l'art, nous pouvons arriver à restituer un peu de force, un peu d'espoir. C'est ainsi donc, j'ai dit, et pour Malaki ma Kongo, et pour chacun d'entre nous, recommence. Recommence, même si tu sens la fatigue, même si une erreur te fait mal, même si une trahison te blesse, même si une illusion s'éteint, recommence. Recommence, même si la douleur te brûle les yeux, même si Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. même si on ignore tes efforts, même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux, même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi, même si les autres abandonnent, même s'il faut en payer le prix, recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngwala zame. E ngwala zame zizeye bana yanga. E bana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo iteye mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge ai tate mu nzila Kongo. Ai, ai tate mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu. E ngoma tanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai, ai tate mu nzila Kongo. Ai, ai tate mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngwala zame. E ngwala zame zizeye bana yanga. E bana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo iteye mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge ai tate mu nzila Kongo. Ai, ai tate mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu. E ngoma tanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai, ai tate mu nzila Kongo. Ai, ai tate mu nzila Kongo.